wedi darllen dim byd, dwi ddim yn rili'n hoffi. A'r beth fi'n neud, sa'i jyst fel yn mynd mewn a edrych ar y clawr. Fel bydd y clawr yn hala fe edrych rili dda, ond wedyn mewn ti fewn, safon mor da beth meddwl yw e. So fi'n darllen y blyf cefen i fi'n siŵr bod rhywbeth fi'n neud, bod fi'n hoffi. Fer ambwyty fel vampire fi ddim yn hoffi fel oherwydd oedd yn tyma bach yn rhy bach i fi. Fi'n credu dylen nhw darllen, so rwy'n mynd fel ysgol uwchradd, ni'n gallu fel darllen llyfr rili drwchus. Os ydych chi'n darllen llyfrau, mae chi'n bod yn cael syniadau. Maen nhw'n helpu nhw i ysgrifennu pan nhw'n ysgol uwchradd a i gallu rhoi mwy o pethau mewn. Helpu'r iaith hefyd. So os mae rhywun fel yn siarad Saesneg a maen nhw'n darllen llyfr Cymraeg, maen nhw fel, fi'n mynd i darllen llyfr Cymraeg, a maen nhw fel yn helpu iaith nhw o bethau.